У дом культуры аграгарадка «Мір» з усіх куткоў Брэсцкай вобласці з'ехалася каля 40 вакалістаў розных узростаў. Кожнага з іх прывяла сюды мара трапіць на славянскі базар у Віцебску. Рэгіянальны адбор – іх першы крок на гэтым шляху. Наша задача – выбрать лучших из лучших на Минск, где будет отслушивать тоже весьма компетентное жюри, потому что это очень серьезно, это представляет нашу страну, и будем надеяться, что наши ребята сегодня выступят на очень достойном уровне. Усяго журы патрэбна адабраць 10 лепшых вакалістаў, 5 дарослых і 5 дзяцей. Васьмігадовая Святлана Северынчык прыехала з аграгарадка Моладава Іванаўскага раёна. Да адбору на міжнародны дзіцячы музыкальны конкурс «Віцебск-2018» рыхтавалася з усёй адказнасцю. Я уже пою с 6 лет, мне это очень нравится. Я побывала в конкурсах в Минске, в Бресте. И очень хочу, чтобы меня отобрали на славянский базар в Витебске. Кожны з канкурсантаў павінен быў прадставіць на суд журы дзве кампазіцыі. Адну на беларускай, другую на любой славянскай мове. Дваццацітрохгадовая маладая маці Юлія Логвін прыехала на адборачны тур з аграгарадка Белавежскі Каменецкага раёна. Кажа, што проста не ўяўляе свайго жыцця без песні. Занимаюсь вокалом уже, наверное, как и все с детства. Очень сильно люблю петь. У меня папа поет в семье, мама раньше пела в хоре. Вот. Насчет наград, дипломов, это тоже все имеется. Имеется и лауреаты, и первой, и второй, и третьей степени есть. Славянский базар – это очень престижный конкурс, и я думаю, что каждый стремится в нем поучаствовать. И почему бы и нет? Почему бы и мне не попробовать, а не испытать удачу, а вдруг повезет, вдруг получится все-таки. Сярод членаў журы, якія ацэньвалі на рэгіянальным адборы ўзровень майстэрства таленавітай моладзі Брэшчыны, і сапраўдная зорка эстрады Юнэш. Дарэчы, для яе славянскі базар у Віцебску не проста фестываль. Ну, вы, наверное, знаете, что я участница славянского базара 2005 года. Я заняла второе место, представляю нашу страну. И, конечно, это очень нелегко. И впервые меня пригласили в качестве члена жюри отобрать Брестскую область, так как я брестчанка из города Барановичи. Я не строгий член жюри, потому что я за то, чтобы все участники не волновались, участвовали, пели. И если не получается в этом году, то обязательно получится в следующем году. И вообще я скажу, что Брестская область, она очень талантливая, и очень хочется, чтобы кто-то из наших ребят с Брестской области на славянском базаре победили и получили гран-при. 10 вакалістам, якія больш за іншых уразілі журы сваім голасам і сцэнічным майстэрствам, ужо на пачатку будучага года належыць пераадолець рэспубліканскі адбор. Алена Раку, Дзіяна Мішчук, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».